בעזר השם מסכת נדרים דף מ ז, מיר שטייען דף מ ו עמוד ב', המודר הנאה מחבירו ויש לו שומר אחד, די לעצטע פינף שורות, מיר האבן געזען אין די משנה, אויב ראובן טאר נישט הנאה האבן פון שמעון און שמעון האט א גרויסע מרחץ אין שטאט, יעצט דער מרחץ אדער א בית הבד אין שטאט, אזא סארט בנין וואס דינט פאר די גאנצע שטאט, ס'איז געווען פארדונגען פאר איינער. ס'איז ראובן טאר נישט הנאה האבן פון שמעון, די גוף געהערט צו שמעון, די מרחץ בית הבד איז שמעון'ס, אבער שמעון האט עס פארדונגען פאר לוי, לוי פירט עס, לוי האט די רווחים פון דעם. איז די הלכה געווען, אזוי די לשון המשנה, אם יש לו בהן תפיסת יד אסור, אין לו בהן תפיסת יד מותר. אז ס'ווענדט זיך אין די מציאות הדברים, צו דער שמעון דער באלעבאס פון דעם האט נאך אלץ יעצט א תפיסת יד, וואס ס'ווערט פארטייטשט ער באקומט נאך פון די רווחים, איז דעמאלס קומט אויס אז דער ראובן האט הנאה פון שמעון, ווייל שמעון איז אויך א שטיקל בעלים דא, ער איז א שותף. אויב ער האט נישט קיין תפיסת יד איז מותר. וואס הייסט תפיסת יד? תפיסת יד איז זייער א גרויסע לשון, עפעס ער האט א האנט דארטן. זאגט די גמרא דא אמר רב נחמן כמה תפיסת יד, אמר רב נחמן למחצה לשליש ולרביע. אויב. ער באקומט האלב פון די רווחים, א דריטל פון די רווחים, א פערטל פון די רווחים, דעמאלטס איז די הלכה אז ער הייסט א שותף, און לוי האט יעצט, און עס הייסט ראובן האט הנאה יעצט פון שמעון, דעמאלטס איז א פראבלעם. אבל, די לשון וואס מיר האבן ביי אונז איז בבציר לא, אויב ער באקומט ווייניגער ווי דעם, ווייניגער ווי דעם איז נישט גענוג חשוב אז ס'זאל הייסן א שותפות, און דעמאלטס הייסט עס נישט אז ראובן האט הנאה פון שמעון. דאס איז די יסוד הדברים וואס די גמרא זאגט דא. ס'איז אביסעלע שווער צו פארשטיין, ווייל וואס איז א נפקא מינה צו מ'באקומט 25 פראצענט, צו מ'באקומט 24 פראצענט. ס'איז די מציאות איז די זעלבע, ס'איז נאר אביסל ווייניגער. איך בין נישט קיין שותף, איך בין א קלענערע שותף. איז דא זייער אסאך ראשונים זענען נישט גורס די ווערטער בבציר, נאר זיי זענען גורס אבל בביצים לא. נאר א ריש מיט א מ' וואס מ'דארף געבן א בייט, און דעמאלטס איז עס מיינט וואס ווי קומט אריין אייער דא? איז ס'קומט אריין אייער ווייל ס'איז אמאל געווען די סדר אז דער מרחץ איז געווען די פלאץ וואס מ'פארקויפט אייער דארטן, אזא בחינה פון א מקווה איד וואס דארטן פארקויפט מען כל מיני זאכן, איז די גמרא זאגט ווען די באלעבאס האט באקומט א חלק רווחים, ער טיילט זיך אין רווחים איז ער א שותף, אבער אויב די באלעבאס האט אויסגענומען אז ער האלט פאר זיך דער קליינע קיאסקעלע וואס איז דא ביי די מקווה איד אזוי פון אינדרויסן, מען פארקויפט דארטן א נעגל שניידער מיט אפאר סאלאטן אויף שבת מיט וויין, דארט דעמאלטס איז דאס געווען אייער, איז דאס הייסט כשותף אין די מרחץ. איז ווען גייט ראובן און האט הנאה פון די מרחץ, האט ער נישט יעצט קיין הנאה פון שמעון, ווייל שמעון, הגם אז שמעון האט נאך עפעס דא, אבער עס הייסט נישט קיין תפיסת יד אין די מציאות פון די מרחץ. זייער געשמאקע פשט. ס'איז דא וואס זענען גורס ביצים אבער זיי טייטשען נישט אז ס'מיינט אייער, נאר זיי זענען זיי טייטשען דא אויפן פלאץ, תוס' און נאך, אז ס'מיינט כמעט די זעלבע רעיון, אבער מען זעט אין משניות אז די ווארט ביצים איז א ווארט וואס ווערט גענוצט אויף גולמי חרס, דאס מיינט אז מען נעמט חרס, ס'איז ערד, און מען מאכט פון דעם א כלי, שפעטער לייגט מען עס אריין אין א כבשן און ס'ווערט הארט, ווען ס'איז נאך אזוי ווי א טייג, ווען ס'איז נאך ווייך און מען קען נאך ארבעטן מיט דעם, הייסט עס ביצים, אזוי רופט עס אין גמרא. יא יא, כ'מיין אז דאס איז טאקע די פשט, אפשר ס'איז אביסל די צורה פון א איי, איז. אויב אזוי ווערט עס אויך פארטייטשט אז מען פלעגט פארקויפן די כלים ביי די מרחץ, און ס'מיינט די זעלבע רעיון ווי פריער. דאס איז די ערשטע פשט אין די גמרא, תפיסת יד מיינט דו טיילסט זיך אין רווחים, אין לו תפיסת יד מיינט האסט נאך עפעס דא אבער דו, ס'איז נישט מעלה מוריד ביי דיר וויפיל רווח דו באקומסט. זאגט די גמרא, אביי אמר, אפילו בבציר אסור, אדער אפילו בביצים אסור, היכי דמי דשרי דמקבל בטסקא. אביי לערנט אז די איינציגסטע אופן וואס ס'הייסט אז ער האט שוין נישט קיין שום בעלות דא איז נאר אז ער איז מקבל בטסקא, די ר"ן זאגט אז ס'מיינט אז ער נעמט א דבר קצוב לשנה, ער באקומט נאר די שכירות, ער האט פארדינסט וואס אז ער באקומט א דבר קצוב לשנה אבער ער האט נישט עפעס מער ווי דעם, די ווארט פון קצוב איז זייער וויכטיג דא, ער פארדינט נישט לפי וויפיל רווח איז דא געווען. ס'הייסט לאמיר זאגן אויף אזא סארט אופן, היינט אין די, זאגן א דוגמא פון היינט, ס'איז דא אין בנינים די זעלבע זאך היינט, אז אבער לאמיר זאגן וועגן פליגערס למשל, א מטוס, א פלי, זייער אסאך פון דעם זענען פארדונגען, די די דער וואס, יא אזוי הייסט דאס, ס'איז גרויסע סכומים, ס'איז אבער נישט מעלה מוריד יעצט וויפיל רווח די חברה האט געהאט יעצט, ס'איז געווען קאראנא מ'האט יא געקענט פליען נישט געקענט פליען, מ'האט גענומען טייער די פרייזן, יענער איז א אינדרויסענדיגע מענטש וואס האט פארדונגען און האט עס פארדונגען פאר אים, איז אביי טענה'ט אז עס דארף זיין אזוי שטארק אינדרויסן אז דו באקומסט נישט קיין שום רווחים דא. אויך נישט פון די מענטשן וואס זיי קומען אין די מרחץ. סוף כל סוף לויט די ערשטע פשט איז די מענטשן וואס זיי קומען אין די מרחץ, לפי וויפיל מענטשן נוצן עס אזויפיל מענטשן קויפן איין. אזוי די מציאות, אבער אויב ער באקומט דבר קצוב, קצוב מיינט דאס וואס ער באקומט, יעצט ווען ראובן גייט האט הנאה פון די מרחץ האט עס נישט קיין שום שייכות נישט אז ער נוצט די מרחץ ער נוצט יא ער נוצט נישט, נישטא קיין שום הנאה. צוויי פשטים וואס האבן אפגעטייטשט וואס הייסט תפיסת יד וואס הייסט נישט תפיסת יד. אבער די הייליגע ר"ן דא, און דאס ברוך השם זייער בהרחבה דא, ס'איז דא א שפע, א שפע פון ר"ן, איז אים דערמאנען איינע פון די זאכן וואס די ר"ן רעדט דורך, ער פרעגט א קשיא. אה, איז די ר"ן פרעגט, די ר"ן פרעגט א קשיא און ער זאגט, איכא למידק אשמעתין האט א קשיא אויף די סוגיא בעצם, מיט די יסוד הדברים. ער זאגט, אפילו אין אזעלכע סארטן אופנים, וואס ראובן, שמעון טאר, לאמיר מ'נוצט די דוגמא אז ראובן טאר נישט הנאה האבן פון שמעון א גאנצע צייט, לאמיר בלייבן מיט די נעמען, ראובן טאר נישט הנאה האבן פון שמעון, לכאורה שטייט אז ער מעג עס נוצן. פארוואס מעג ער עס נוצן? ווייל ער האט נישט, ווייל ער איז נישט קיין בעלים דא. פרעגט אבער דער ר"ן אזוי, קוקט אריין די צווייטע שורה פון די דיבור המתחיל היכי דמי דשרי דמקבל טסקא, איכא למידק, סוף השורה, פרעגט דער ר"ן איכא למידק אשמעתין, אפילו כי האי גוונא היכי שרי, דהא מכל מקום גוף המרחץ של משכיר הוא. ער פרעגט א באמבע קשיא. ער זאגט לאמיר זאגן אז דער באלעבאס פון די מרחץ באקומט גארנישט, בסדר? קיין איין שקל באקומט ער נישט, גארנישט, גארנישט. לכאורה קען נאך אלץ ראובן נישט נוצן די מרחץ, על כל פנים ווען ער נוצט עס הייסט עס ער האט הנאה פון שמעון, ווייסט פארוואס? ווייל די גוף פון דעם מרחץ, די מציאות, געהערט פאר ראובן. געהערט, עס הייסט, אויב ראובן טאר נישט הנאה האבן פון שמעון, טאר ראובן עס נישט נוצן ווייל ס'געהערט צו שמעון, און דאס אליינס אז ס'איז פארשריבן אויף זיין נאמען אז ס'איז זיינע, איז גענוג שטארק אז אויב דער חפץ איז אסור בהנאה לראובן, איז חל דער איסור אויף דעם חפץ אז קיינער טאר נישט אז ראובן טאר נישט הנאה האבן, און ס'איז בכלל נישט מעלה ומוריד צו ס'איז דא די געלט צו ס'איז נישט דא געלט. יעצט מיט די קשיא איז געבויט אויף אזא מין מהלך אז ס'גייט אזוי, איי וואס הייסט שמעון ס'איז אלץ פארשריבן ערגעץ וואו אין עפעס א אין עפעס א צימער אז ס'אויף זיין נאמען, ער האט דאך עס פארדונגען, ס'האט דאך שוין נישט מיט אים, זאגט דער ר"ן, אפילו מען פארדינגט עפעס, אבער דער באלעבאס האט נאך בעלות אויף דעם, און לגבי הלכות נדרים איז די הלכה אז די בעלות איז מעלה ומוריד, ער איז דאס מסביר, ער זאגט איך וויל דיר פרעגן א שאלה, וואס איז די הלכה אויב ס'איז פארדונגען געווארן אינגאנצן צו איינעם, און יעצט איז געגאנגען די באלעבאס דער שמעון און האט מקדיש געווען די מרחץ, ס'חל אדער ס'נישט חל? די הלכה איז אז ס'חל. דו ווייסט פארוואס ס'חל? ווייל ער איז דער בעלים. אבער ס'האט אין זיך נאך א גאר שטארקע קנעטש. ווען מ'גיבט הגדרות צו זאכן, דעמאלטס פארשטייט מען עס אינגאנצן. די הגדרה איז אז ער איז דער בעלים, איז וואס דער שוכר? א מינוט, ער איז א שותף? ניין, נישט קיין שותף. איז וואס האט דער שוכר? דער שוכר האט א זכות השתמשות, יא, ער קען עס נוצן, אבער עס האט א נאמען די זכות השתמשות. ער האט א שעבוד אויף דעם. אזוי גייט די כלל אין די זאכן. ס'דא ווער, למשל א מענטש האט א קרקע, און אויב די באלעבאס פון די קרקע האט געליגן געלט, און ער קומט א גרויס סכום געלט פאר א צווייטן, ווערט די קרקע משועבד צו יענעם. איז דער מרחץ ארבעט אזוי, די באלעבאס איז שמעון, ער האט עס ער האט עס געגעבן פאר שמעון אז שמעון איז האט זכות השתמשות אז ס'איז משועבד צו שמעון, די בעלים קען נישט גיין און זאגן איך לאז נישט פאר שמעון איך מיש זיך אריין ער קען נישט, פארוואס? ווייל די זכותים פון די השתמשות און די גאנצע מעשה איז משועבד צו שמעון אז שמעון קען מאכן מיט דעם וואס ער וויל, אויב אזוי פרעגט די ר"ן א באמבע קשיא, מיר האבן א אלטע כלל קונמות מפקיעין מידי שעבוד. וואס איז די טייטש קונמות מפקיעין מידי שעבוד? אז די כח פון מקדיש זיין איז שטערקער ווי יענעם שעבוד, און דאס איז די סיבה פארוואס ווען שמעון איז דאס מקדיש גייט עס הקדש, ובנוסף לזה די כח פון קונם וואס דאס איז כהקדש, דאס איז א נדר, איז שטערקער ווי שעבוד. און וואס גייט זיין די הלכה אויב די בעל הבית שמעון האט געזאגט אז ראובן זאל נישט מעגן הנאה האבן, טאר טאר ער נישט הנאה האבן פון דעם מרחץ? וואס וואס טוט מען מיט דעם? ס'איז א שטארקע קשיא. די קשיא איז אויף די גמרא. ער פארדינט אזוי, ער פארדינט אזוי, ס'איז נישט מעלה מוריד, ווייל סוף כל סוף באלעבאס איז ער געבליבן. דער ר"ן ברענגט א גאנצע רשימה פון ראשונים וואס האבן עס געענטפערט, ער זאגט, איך וועל נאר זאגן דער ערשטע מיט די לעצטע, די ערשטע תרצו בתוספות, דאין הכי נמי שאם אסר אותו המרחץ בפירוש חייל איסורו כיוון שהגוף שלו, אבל הכא במועד הנאה מנכסיו סתם מיירי ואין דעתו על מה שהזכיר. דער ר"ן זאגט אוודאי קען שמעון זאגן אז ער אסר'ט עס אינגאנצן אויף ראובן און ס'וועט ווערן אסור אויף ראובן אפילו ס'איז פארדונגען. אבער ס'רעדט אז ער האט געזאגט סתם, ווייל ער האט געזאגט סתם זאגן מיר אז ער האט נישט געמיינט א זאך וואס איז פארדונגען פאר א צווייטן. אבער אויב א תפיסת יד, דעמאלטס איז דאס יא נכלל אין זיין דיבור. אין אנדערע ווערטער, די גאנצע יסוד פון אז א מענטש קען עס מקדיש זיין איז אויב ער גייט און ער איז דאס מקדיש. אבער דא האט ער נישט געזאגט אז ער גייט אויך אסר'ן דער מרחץ. ער האט גע'אסר'ט סתם זיינע נכסים, סתם אזוי האט ער נישט אינזינען צו אסר'ן א זאך וואס איז מושכר פאר אנדערע. אבער די ר"ן, נאכדעם אסאך ראשונים מיט קשיות און תירוצים, ביים סוף ביים סוף זאגט די ר"ן אז ער ער פארשטייט נישט וואס די אלע ראשונים ענטפערן א תשובה. ער קומט מיט זיין תשובה הייבט זיך אן מיט א לשון תמיהני אויף די ראשונים, און איך פארשטיי נישט אויף וואס ער דארף א תשובה, איך האב אזא מין תירוץ וואס איז עוקר די קשיא משורשו. אזוי זאגט זאגט ער, איך וועל זאגן ווי אזוי איך ענטפער, זאגט דער ר"ן, ווען ס'דא צוויי מענטשן, ראובן מיט שמעון, איך האנדל מיט דיר, דו ביסט די סוחר, יעצט איך גיי און איך האב איך האב גע'אסר'ט אויף דער סוחר אז דער סוחר זאל נישט זאל נישט מעגן הנאה האבן פון מיין מרחץ, דעמאלטס קומט אויס אז דער סוחר האט א שעבוד, און איך נעם א קונם און איך שיס דעם שעבוד, איך נוץ די ווערטער בדווקא, איך לייג דער קונם אויף דעם שעבוד, איז דער קונם גייט מלחמה מיט דעם שעבוד, דעמאלטס איז דער קונם שטערקער. דאס איז אלעס ווען די ויכוח אזוי ווי איז צווישן צוויי מענטשן, איך מיט דיר, איז איך האב א כח צו אוועקהרג'נען, דו האסט א שעבוד אויף מיר, יא, איך האב א קרקע, ס'גייט אזוי, איך האב א קרקע, דו האסט א שעבוד אויף מיר, לייג איך ארויף מיין קונם אויף דיין שעבוד, און קונמות איז א שטערקערע כח אז ס'נעמט אראפ דעם שעבוד. איז אויב ווען איך זאל אסר'ן דער מענטש בפירוש, אדער איך זאל אסר'ן אלע מענטשן כולל די מענטש, דעמאלטס קומט אויס אז איך לייג ארויף מיין קונם אויף דיר, אויף דיר סוחר. זאגט ער אבער דא דו ווייסט וואס דא איז אנדערש? דא איז געשען אזוי, שמעון האט א מרחץ, ער האט עס פארדונגען פאר ווער? דער סוחר, דער סוחר הייסט לוי, דער סוחר! איך בין געגאנגען און כ'האב געמאכט א קונם, וואס דער קונם איז איז געגאנגען אויף ראובן, זאגט דער ר"ן אז ס'איז נישט קיין סתירה די קונם מיט דעם שעבוד, פארוואס זאל דער קונם איבערנעמען און אוועקהרג'ענען דעם שעבוד? דער סוחר איז א סוחר. דער שעבוד בלייבט, שעבוד איז נישט נאר ס'בלייבט, ס'ווערט נישט נפגם, ער נישט, איך האב אים נישט גערירט, דו ביסט, ער דארף נישט וויסן פון דעם, ער ווייס נישט פון דעם, ס'איז צוויי, ס'איז צוויי באזונדערע מעשות, וואס מישסטו צוזאם די צוויי מעשות? דעמאלטס איז דאך נישטא קיין מלחמה בכלל צווישן די קונם מיט דעם שעבוד. אזא למעשה, אזא סארט סברה נוצט דער ר"ן שפעטער דף נ"ב ביי ביי די סוגיות פון יורה דעה, ווען מין במינו איז איז איז. איז איז וואס איז געווען די מעשה ביי אונז? לאמיר זיך דערמאנען וואס איז געווען די מעשה ביי אונז? ער ניין, דא רעדט ניין, וואס איז די מעשה ביי אונז אין די משנה? אז שמעון האט א מרחץ וואס איז וואס איז מושכר צו איינעם, ס'איז מושכרים, צו וועמען איז ווי איז די נאמען פון די סוחר? לוי, ס'איז מושכר. יעצט וויל גיין ראובן, ער וויל הנאה האבן פון שמעון'ס מרחץ, איז די נידון איז אז ער קען נישט הנאה האבן פון די מרחץ, פארוואס? ווייל ער קען נאר נישט הנאה האבן אויב ס'איז דא א תפיסת יד, אבער אויב ס'איז נישט דא קיין תפיסת יד, שטייט אז ער מעג הנאה האבן פון די מרחץ. יעצט, ווען ער האט, ווען, ווען ער האט הנאה פון די מרחץ, הייסט עס נישט אז ער האט הנאה פון מיר, דאס איז, דאס איז די יסוד הדברים, ס'הייסט אז ער האט הנאה פון, ער האט הנאה פון דעם סוחר. פארוואס האט ער הנאה פון דעם סוחר? ווייל ס'איז דא דא א שעבוד, און ער האט הנאה פון די השתמשות. ער האט הנאה פון די השתמשות. ווער האט, ביי וועמען ליגט די השתמשות? ביי לוי. איז ראובן האט הנאה פון לוי. די קשיא פון די פון די ר"ן איז געווען געבויט, די יסוד הקשיא פון די ר"ן איז געווען געבויט, אז ווען ער, ווען איך האב געמאכט דעם נדר, ווען שמעון האט געמאכט דעם נדר, איז איז דער נדר האט געמאכט, נישט שמעון איז דער סוחר, לוי איז דער סוחר. פון אנהייב, די משנה האט געזאגט ס'איז געווען מושכרים פאר איינער. די שאלה איז געווען אז ראובן וויל הנאה האבן פון דעם מרחץ וואס דער באלעבאס פון דעם איז שמעון, הגם ווען ס'איז פארדונגען פאר לוי, שאלה איז צו ס'רעכנט זיך אויך אז ער האט הנאה פון דעם אריגינעלן באלעבאס. דאס איז געווען די משנה. די משנה האט געזאגט ס'ווענדט זיך אויב איך האב נאך אלץ א תפיסת יד אדער נישט, אבער ס'איז דא די דריי מענטשן. ס'איז דא די באלעבאס, ס'איז דא די סוחר, און ס'איז דא די מענטש וואס טאר נישט הנאה האבן פון די באלעבאס. דאס איז די יסוד הדבר. זאגט ער דא קומט אויס אז דער קונם איז חל און דער שעבוד איז חל. ביידע זאכן בלייבן גאנץ. אויב ביידע זאכן בלייבן גאנץ, איז ווילאנג דער שעבוד איז דא און די זכות השתמשות איז דא, קומט דאך אויס אז לוי האט הנאה פון. אז ראובן האט הנאה פון, ראובן האט הנאה פון לוי, נישט אז ער האט הנאה פון שמעון בכלל. אויב שמעון וויל, קען ער גיין און עס עוקר זיין און עס צונעמען פון זיין שוכר, אבער ער האט עס נישט געטון. ראובן האט עס נישט, שמעון האט עס נישט געטון, שמעון האט נאר געמאכט בקשר צו לוי, ווילאנג ער האט נישט עוקר געווען די זכות השתמשות וואס די שוכר האט, בלייבט דאס אז ס'איז די גאנצע זכות השתמשות געהערט פאר די שוכר, איז ווען ראובן גייט און האט הנאה, האט ער הנאה פון דעם שוכר. דאס איז די יסוד פון דעם ר"ן. הנאה מעג מען האבן, די שאלה איז נאר פון וועמען. וויבאלד ער האט הנאה געהאט פון איינעם וואס ער איז נישט אסור אויף אים, פאר דעם קען מען ממשיך זיין. זאגט די הייליגע גמרא, מיר גייען אריבער מ"ז עמוד א', האומר לחבירו וכו', געשטאנען אין די משנה, א מענטש האט געזאגט פאר זיין חבר אז ער אסר'ט אים אז ער טאר נישט הנאה האבן פון מיין בית, מיין שדה, איז אויב דער בעל הבית איז געשטארבן אדער האט עס פארקויפט פאר א צווייטער, גייט אראפ די איסור פון דעם בית און דעם שדה, ער האט נאר גע'אסר'ט דער חפץ ווען ס'איז ביי מיר אין רשות. און יעצט איז עס שוין נישט ביי מיר אין רשות, אויב ער זאגט בית זה, דעמאלטס בלייבט עס אסור אויף אלעם. זאגט די גמרא בעי אבימי, דף מ"ז עמוד א' אויבן, האט אבימי געפרעגט א איבעיא, קונן לבית זה שאתה נכנס, דאס הייסט, ווען א מענטש איז געגאנגען און ער האט גע'אסר'ט אויף זיין חבר, נישט אויף זיך, א מענטש האט גע'אסר'ט אויף זיין חבר, אז זיין חבר זאל נישט הנאה האבן פון דעם בית. איז די שאלה איז דארטן איז אויך דא די הלכה אז מת או שמכר לאחר, דעמאלטס איז די איז די צו ס'איז נאך אלץ חל די איסור אדער נישט. לאמיר מסביר זיין וואס די שורש פון דעם שאלה. ווען א מענטש, ס'איז דא א נדר וואס א מענטש לייגט איסורים ארויף אויף זיך, ס'איז דא א נדר וואס א מענטש לייגט ארויף איסורים אויף זיין חבר. כלל הדברים אלעמאל איז, ווען איך וויל זיך אסר'ן, קען איך אסר'ן מיינע חפצים אויף מיר, און איך קען אסר'ן יענעמ'ס חפצים אויף מיר, ווייל איך בין דער מענטש וואס ווערט אסור, איך קען מחליט זיין אין וואס איך ווער אסור, אבער איך קען אסר'ן מיינע חפצים אויף מיין חבר, אבער וואס קען איך נישט טון, אסר'ן ראובן'ס, ווען דער מענטש איז לוי, אסר'ן נכסי חברו על חברו, איך בין נישט באלעבאס, דאס איז די אלף בית, די ר"ן דף ב' עמוד א' האט גערעדט וועגן דעם. אין אונזער משנה רעדט מען ווען א מענטש האט גע'אסר'ט זיך אליינס, איז געשטאנען אז אויב איך, ניין, די קונם לביתך, יא יא יא, ער האט גע'אסר'ט זיך אליינס, ווען א מענטש האט גע'אסר'ט זיך אליינס, איז געשטאנען אז. לאמיר זאגן אז ער האט געזאגט בית זה, איז דעמאלטס ווער איך אסור אריינצוגיין אין יענעם בית, אפילו נאכדעם וואס ער געהערט שוין נישט צו דער באלעבאס וואס ער איז געווען באלעבאס ווען איך האב געמאכט, אפילו עס איז שוין אוועק געגאנגען, עס איז געגאנגען וואו דאס פארוואס? די שטוב קען איך נישט אריינגיין. יעצט, וועמען האב איך גע'אסר'ט איך? אפילו ווען עס איז געגאנגען פון רשות צו רשות צו רשות, איך קען דאך אלעמאל אסר'ן וועמענס חפצים דאס איז אויף מיר. איך קען זאגן אז יענקל'ס חפצים זאלן זיין אסור אויף מיר, און איך קען זאגן יענקל'ס און משה'ס און נתן'ס זאלן זיין אסור אויף מיר, אסור אויף מיר. איז צוליב דעם אויב דער לשון זאגט בית זה, ליגט אין זה גם כש גם כשהבעלבאס הוא יענקל גם כשהוא נתן, דאס האב איך געזאגט. און איך קען דאך אסר'ן די אלע מענטשנ'ס חפצים אויף מיר, איז דאס האב איך געטון. דא רעדט מען ווען א מענטש האט געזאגט קונם לבית זה שאתה נכנס. איך לאז, איך אסר מיין זאך אויף דיר, דו זאלסט זיין אסור. ווי קען איך דיר אסר'ן? תירוץ איז, איך קען אסר'ן מיין חפץ אז דו זאלסט נישט קענען הנאה האבן פון דעם. יעצט איז ארויסגעגאנגען פון מיין רשות, איז א גוטע שאלה, צו צו ס'דא א מציאות אז די איסור זאל נאך אלץ זיין, לכאורה, איך קען דאך נישט אסר'ן אז דו זאלסט זיין אסור אויף נתן'ס חפצים. איז אויב דער חפץ איז גע'אסר'ט געווארן טאקע ווען ס'איז געווען ביי מיר, אבער יעצט אז ס'איז געווען מת או שמכר לאחר, איז עס זאל בלייבן א איסור אויף דיר אויף א חפץ וואס למעשה איז ארויסגעגאנגען פון מיין רשות, איך האב דאך נישט לכאורה קיין בעלות צו קענען מאכן אזא איסור. וואס הייסט יענעם שטוב? ווען א מענטש ווען א מענטש האט געזאגט בית זה האט ער געזאגט אז ער אסר'ט זיך אויף אלע פלעצער וואו דער שטוב וועט זיין, א מענטש קען דאס טון. אויב ער האט גענוצט דעם שפראך אז ער וויל עס אסר'ן אויף אלעמאל, אבער ווען ער רעדט. צו אסר'ן זיין חבר אפילו ווען ער נוצט די שפראך איז נאך אלץ האט ער נישט קיין בעלות אויף דעם אפשר איז די לשון הגמרא איז אדם אוסר דבר שברשותו לכשיצא מרשותו או לא קען א מענטש לייגען א איסור אויף א חפץ וואס איז ביי אים אין רשות און די איסור זאל בלייבן און נמשך ווערן אויף שפעטער נאכדעם וואס ס'איז ארויס אדער נישט? לכאורה די שורש השאלה איז ווי קוק איך אן דער איסור וואס איך האב ארויפגעלייגט אויף דעם חפץ? קוק איך עס אן כאילו נטילת רשות ונתינת רשות, כאילו איך לאז, איך לאז נישט, דעמאלטס ווען ס'גייט ארויס פון מיין רשות, ווער ביסטו צו ממשיך זיין צו גיבן דעות? ווי איז די שפראך? כ'האב אויפגעהערט צו נעמען הוראות פון דיר. נאכאמאל, דו שיקסט, ער לאזט יא, ער לאזט נישט, צדיק, דו האסט זיך שוין געזעגנט פון דעם, ביסט שוין נישט באלעבאס אויף דעם. דאס איז אלעס ווי מ'קוקט אן דער איסור, אז ס'איז אזא רשות צו עס נוצן, אזוי ווי א מענטש שרייבט אין זיין גמרא, אז ער לאזט עס נוצן על מנת שיחזירנו למקומו ולא באמצע הסדר ורק ביסט באלעבאס, ער שרייבט, לשם הארצים לו, ער זאגט אז ס'איז נישט זיינע, נאכדעם זאגט ער אבער דא אויף דעם עולם הזה דערווייל האב איך עס געקויפט, איז דאס יא מיינע, און היות אז ס'איז מיינע, א גאנצע רשימה פון הוראות, געזונטערהייט. אבער לכשיצא מרשותו, ביסטו נישט דער מענטש, ביסט נישט משגיח אין ישיבה דא צו הייסן יענעם. אבער אויב מען קוקט אז די איסור וואס איך לייג ארויף ווערט אריינגעקריצט אין דעם חפץ, לאמיר זאגן מ'וואלט עס אנגעקוקט אזוי ווי א מענטש האט געמאכט א זאך וואס איז געווען פליישיג, זעט עס ליידער מיט מילך. האסט ארויפגעלייגט א איסור אויף דעם, ווען דו האסט געהאט בעלות האסטו דאס געטון. ס'איז געבליבן אויף דעם, איז דעמאלט וואס עס זאל נאר זיין, איז געבליבן מיט דעם דיפעקט, ס'איז געבליבן מיט די זאך, איז דאס איז אזוי ווי אביסל מגדיר געווען, דאס איז די צוויי צדדים. זאגט די גמרא, קום לאמיר ברענגען ראיות לזה, דאמר רבא תא שמע, קום לאמיר ברענגען א ראיה, שטייט אין די משנה בבא קמא, האומר לבנו מ'האט שוין געהאט, קונם שאי אתה נהנה לי, אזוי האט ער אים געזאגט, איך לאז דיר נישט הנאה האבן פון מיר, איז דעמאלט ומת, די טאטע איז געשטארבן, איז יירשנו. פארוואס? ער האט נישט געזאגט במותו, ער האט נאר געזאגט אי אתה נהנה לי, עס איז שוין נישטא קיין לי, איז ער איז יורש, האט הנאה, טוט וואס ער דארף. אבער אויב ער האט געזאגט בחייו ובמותו ומת, דעמאלטס לא יירשנו. און דער ר"ן לערנט אויך דא און אויך פריער ווען ער האט געזאגט די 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 משנה, האט ער געזאגט אז ס'מיינט נישט לא יירשנו, ווייל ער קען נישט זאגן ס'זאל נישט געשען, ס'איז מעשה מה שכתוב בתורה. ס'מיינט צו זאגן אז אפילו די ירושה גייט אריין ביי אים, אבער הנאה קען ער נישט האבן, האט א נייע פראבלעם, ער קען נישט הנאה האבן, און דער ר"ן איז מרחיב אין א גאנצע עצה וואס ער זאל טון טעכניש מיט די חפץ, ווייל ער קען נישט הנאה האבן. אבער על כל פנים, ווי איז דאס חל אויף שפעטער? זאגט די גמרא, שמע מינה, אדם אוסר דבר שברשותו לכשיצא מרשותו. לכאורה קומט אויס פון דעם אז א מענטש קען אסר'ן א זאך אויף שפעטער. שמע מינה, די גמרא נעמט דאס אן. די גמרא זאגט, זעסט פון דא, ער קען טאקע. וואס אז ער האט אזא כח, יא, ס'איז גאר א חידוש, אבער דא זעט מען טאקע וואס מיינט דאס א קונם, ווען א מענטש האט מקדיש געווען, בלייבט עס אסור אויף אלעמאל, היות אז ס'האט אין זיך חלקים אזוי ווי הקדש, האט עס האט אין זיך די מציאות. אה? דאס איז די יסוד, יא. אויב ער האט געזאגט ביי זה, אויב ער האט געזאגט אזא סארט זאך, זאגט די גמרא ער קען עס אסר'ן לכשיצא מרשותו. יא. ס'איז אזוי ווי א שעבוד וואס איז געבליבן אויף דעם. יעצט זאגט די גמרא אזא סארט שאלה איז אויך דא לגבי די מושג פון חילופין וגידולים. ס'איז דא א משנה, דף נ"ז, אין צען בלאט פון דא. די משנה דארטן א לאנגע משנה, איין שטיקל פון די משנה שטייט דארטן אז אויב א מענטש האט זיך גע'אסר'ט א זאך, איז דער איסור איז כולל אין זיך אויך די זאכן וואס וואקסן ארויס פון דעם, אויב ס'איז א ירק, אלע גידולים זענען אזוי ווי די זאך אליינס, און אויך חילופים, אויב מ'האט עס פארביטן אויף געלט, ס'גייט, די איסור בלייבט אויף די חילופין אותו, ווייל דאס הייסט, דאס האט באקומען דעם נאמען פון יענעם חפץ. זאגט זאגט די גמרא, תנן התם, דארטן שטייט קונם פירות אלו עלי, אויב ער האט געזאגט קונם פירות האלו עלי, עס איז ס'איז דווקא ווען ער האט געזאגט אלו איז א שטארקע לשון, קונם הן על פי, קונם הן לפי, אדער איינע פון די לשונות וואס הייסן א שטארקע לשון, אלע לשונות איז אלו, ווייל נישט אלו מיינט אז ער זאגט תאנים, ער זאגט נישט וועגן וואס מסוימים ער רעדט, דא רעדט מען אז ער רעדט אויף די פירות מסוימים, אויב ער האט געזאגט אויף פירות מסוימים אז ער אסר'ט עס אויף זיך, אסור בחילופיהן ובגידוליהן. אזוי איז די הלכה. אלע זאכן וואס וואקסט ארויס אדער א זאך וואס איז נתחלף געווארן פאר דעם חליפין פון דעם, א זאך וואס האט מען פארקויפט באקומען דאס אנשטאט ווערט אסור. איז וואס די שאלה? בעי רמי בר חמא, אמר קונם פירות האלו על פלוני. די גמרא איז מדמה צו פריער, ווען ער אסר'ט א זאך אויף זיך פארשטיי איך אז ער קען אסר'ן חילופין וגידולין, שאלה איז ווען ער האט גע'אסר'ט די פירות אויף א צווייטן, סאו דעמאלס איז אויך אסור די חילופין וגידולין, וואס די צדדים? זאגט די גמרא, מרבה חילופיהן, מי אמרינן גבי דיליה, הואיל ואדם אוסר פירות חברו על עצמו, אדם אוסר דבר שלא בא לעולם על עצמו, אבער גבי חברו, הואיל ואין אדם אוסר פירות חברו על חברו, אין אדם אוסר דבר שלא בא לעולם על חברו. דאס איז די צוויי צדדים וואס די גמרא מערקט אן. ס'איז א ס'איז א אינטערעסאנטע א אינטערעסאנטע יסוד. די גמרא זאגט אז אסר'ן יענעמ'ס חפצים אויף דיר, איז אזוי ווי אסר'ן א דבר שלא בא לעולם. ס'איז ביידע די זעלבע זאך. וואס פארוואס איז דאס די זעלבע זאך? און די ר"ן שפעטער זאגט א אזוי ווי א הגדרה אין דף נ"ז, ווען ער ווען ס'איז דף נ"ז צו ס'איז שפעטער פ"ה עמוד ב', די ר"ן זאגט אזוי, ער זאגט, כדי א מענטש זאל קענען לגבי נדרים מאכן א איסור, ס'דא א ס'דא א פראבלעם פון דבר שלא בא לעולם, מיין נישט, מ'קען דאך נישט מתיר זיין א דבר שלא בא לעולם, אבער די כלל איז ס'דארף זיין איינע פון צוויי זאכן דארף מען זיין אויף די וועלט יעצט, אדער די מענטש וואס ווערט אסור, אדער די חפץ הנאסר. אויב איינע פון די צוויי איז דא אויף די וועלט, איז קען א איסור, די איסור קען חל זיין. איז ווען א מענטש אסר'ט א זאך אויף זיך, איז ער דאך דא אויף די וועלט. נישט נאר ער איז דא אויף די וועלט, ער האט בעלות איבער זיך. פארוואס איז דאס וויכטיג? ווייל איך קען דאך נישט זאגן הוראות לגבי א זאך וואס איך האב נישט קיין בעלות. איז אפילו די חפץ איז נישט דא, אדער בעסער געזאגט די חפץ איז נישט מיינע, און ווי קען איך מאכן א הלכה, א חלות, א דין אויף א חפץ וואס איז נישט מיינע, אבער איך בין דא, איז איך זאג די דין זאל חל זיין אויף מיר בקשר צו די און די פירות. ס'קען חל זיין. איז אויב ס'קען חל זיין נכסי חברו על עצמי, פארוואס קען איך, איך האב נישט קיין רשות צו מאכן איסורים אויף יענעמ'ס חפץ, וואס די פשט? די פשט איז איך איך טו גארנישט יענעמ'ס חפץ, איך זאג אז די גברא זאל האבן די און די הלכות בקשר צו יענעם חפץ. אויב אזוי קען איך אויך זאגן אזעלכע סארטן הלכות לגבי דבר שלא בא לעולם, אז א זאך וואס איז נישט דא אויף די וועלט זאל אויך זיין די זעלבע הלכה. אבער דאס איז נאר לגבי ווען איך אסר א זאך אויף מיר. און פארוואס העלפט דבר שלא בא לעולם? ווייל איך בין דאך דא אויף די וועלט און די איסור איז אויף מיר. אבער ווען דו קומסט צו די חבר, קען ער דאך נישט אסר'ן נכסי חברו על חברו. איך קען נישט אסר'ן נכסי חברו על חברו, קען איך אויך נישט אסר'ן דבר שלא בא לעולם על חברו. איז אויב דו רעדסט וועגן חילופין וגידולין ווען זיי זענען נאכנישט דא אויף די וועלט, קען נישט חל זיין דעם איסור. דאס איז די יסוד פון די שאלה. איז דא איז אבער די ר"ן מרחיב, ווייל אז נישט קען מען נישט פארשטיין די תא שמע'ס. ווייל די גמרא ברענגט תא שמע'ס פון אזעלכע מקומות וואס האבן נישט קיין שום שייכות מיט די ענין פון קונם, און מען פארשטייט נישט וואס וואס די שייכות. אונז וויל לכאורה ווילן וויסן א הלכה אין הלכות נדר, און די גמרא גייט אונז ברענגען א ראיות פון אנדערע פלעצער. דארף מען דא זען אביסל די ר"ן אינעווייניג. דאס איז ביי בעי רמי בר חמא, קונם פירות האלו על פלוני מרבה חילופיהם. זאגט ער לאו בקונמות בלחוד קמיבעיא ליה. די אמת איז אז די שאלה וואס די גמרא פרעגט דא איז נישט קיין שאלה וואס איז בעצם ביי קונמות, אלא בכולהו איסורי הנאה דעלמא נמי מספקא ליה, והיינו דאס איז פשט אז מען גייט יעצט ברענגען א ראיה פון המקדש בערלה. דאס הייסט אזוי, איך האב א שאלה צו די חילופים וגידולים פון סתם איסורי הנאה זענען אויכט אסור אדער נישט. דאס איז בעצם דאס איז בעצם די שאלה. סתם, קונמות איז א איסור הנאה, און ווען איך אסר מיין חבר איז דאס א סארט איסור הנאה, וואס איז די הלכה פון חילופין וגידולים? איז די ר"ן זאגט איין מינוט, דו קלערסט א שאלה צו איסורי הנאה האט האט א פראבלעם מיט די חילופין? איך מיין דאס זענען גרויסע סוגיות אין ש"ס, ווי קען זיין דאס די שאלה? זאגט ער ולאו להחליפין לכתחילה מיבעי ליה. אוודאי קען מען נישט נעמען א איסור הנאה און מחליט זיין צו זאלסט מחליף זיין, דודאי כל שהוא אסור בהנאה אסור למוכרו ולהחליפו, ווייל וואס מיינט א איסור הנאה? איסור הנאה מיינט איך קען נישט פארדינען געלט אויף דעם. דאי לא תימא הכי מצינו דמים לחמץ בפסח לשור הנסקל. יא אבער די ר"ן האט געזאגט א הקדמה, מען גייט יעצט פרעגן א שאלה, סתם איסורי הנאה. אזוי זאגט דער ר"ן, איסור הנאה, ערלה. ווייל ער האט נישט קיין ברירה, ווייל די גמרא גייט גלייך זאגן תא שמע המקדש בערלה. זאגט זאגט ער אזוי, איך האב א שאלה צו חילופין וגידולים פון איסור הנאה זענען אסור. יעצט וואס מיינט חילופין? וואס מיינט חילופין? חילופין מיינט, א מענטש גייט, ער נעמט ערלה, פארקויפט עס, ער האט געלט, סאו ער קען נוצן די געלט. זאגט דער ר"ן, דאס איז די שאלה? וואס הייסט, א איסור הנאה מיינט אז מען טאר עס נישט פארקויפן. דאס איז די יסוד פון איסור הנאה. זאגט די ר"ן, די גמרא האט נישט געפרעגט צו מען מעג עס טון, אוודאי טאר מען עס נישט טון, און ווייל מען טאר עס נישט טון, פאר דעם חמץ בפסח האט נישט קיין שום שוויות. מען רעדט ביי עובר, און ער זאגט אבער, אבער די ר"ן זאגט ווייטער, אבער א מינוט, איך קען אויך נישט זאגן אז מען פרעגט די שאלה ביי אויב ער האט עובר געווען האט עס געטון. ווייל ס'איז דא א כלל אז נאר איינציגע זאכן זענען תופס את דמיו, עבודת כוכבים מיט שביעית, תופס את דמיו מיינט ס'איז אריבערגעגאנגען די גאנצע דין אויף די חילופים, אויב אויב דאס איז געטון יא בצדק נישט בצדק, אבער וואס איז די הלכה פון די געלט, דאס איז א גרויסע כלל אין שס, צוויי זאכן זענען תופס את פסוקים, מפורש'ע פסוקים, בידך מאומה מן אחר, עבודה זרה מיט שביעית, אויב אזוי איז וואס איז די שאלה? מעגן טאר ער דאך נישט. אויב ס'איז געשען ווערט עס נישט אסור, וואס בלייבט א שאלה? אלץ איז קלאר. אלא מספקא ליה, און דאס דארף מען לערנען אין ר"ן, אלא מספקא ליה אם מצוה היא למחליף מדרבנן בעלמא או לא. די שאלה איז אפשר דער מענטש וואס האט געמאכט די די חילופין, זאל מען אפשר אים קנס'ענען מדרבנן ווייל דו האסט געטון א פעולה וואס איז אסור, מדרבנן זאל עס ווערן אסור הגם אז מדאורייתא איז נאר עבודה זרה מיט שביעית תופס את דמיו. מעגן טאר מען נישט איז קלאר, אויב מ'האט עס עובר געווען און געטון מדאורייתא אויב ס'איז נישט עבודה זרה אדער שביעית איז זיכער אז דער חילופין פון דעם איז נישט אסור בהנאה און און איך קען עס נוצן, שאלה איז אבער דער מענטש וואס איך האב עס געטון זאל איך באקומען א קנס פארן טון א עוולה אז איך טאר נישט נוצן דער זאך, צו מ'האט געמאכט, דאס איז די שאלה, צו מ'האט געמאכט א קנס אויף די אלע זאכן. והכי הוי עיקר ספיקו זאגט דער ר"ן, מי אמרינן דכי תנן במתניתין אסור בחילופיהן ובגידוליהן, ווען ס'איז, די שאלה פון אבות וחמה איז אזוי, ס'איז דא א משנה, א משנה וואס האט גע'אסר'ט א זאך איז, קונם דבר זה עלי, איז אסור בחילופיהן ובגידוליהן, רמי בר חמא דא וויל וויסן די טעם פארוואס, טא דער סיבה איז ווייל מיר זאגן כוונת הנודר בכך, ווייל ער האט געוואלט אסר'ן אויך די חילופין מיט די גידולים, ואי משום כוונתו הוא, אויב ס'אלץ די כוונה איז דווקא נודר אוסר עצמו בכך, דווקא א מענטש וואס האט זיך אליינס גע'אסר'ט, האט געמיינט, אזוי וועלן מיר טייטשן יענע משנה, אז ער האט געמיינט זיך צו אסר'ן אויך אויף די חילופין. הגם אז די חילופין איז דבר שלא בא לעולם, אבער לגבי דידיה מצי אסור. זאגט ער, אבל לגבי חברו לא מצי אסר, אבער לגבי דעם חבר, ווילן ווילסטו, כוונה האסטו, אבער גיי לחיים טובים ולשלום. אויב די גאנצע סיבה וואס חילופין ווערן אסור ביי נודר איז ווייל ער האט געוואלט, איז דעמאלטס כלפי דיין חבר מעגסטו וועלן פון היינט ביז מארגן אבער דו קענסט נישט ווייל ס'איז דומה צו דבר שלא בא לעולם. אבער די אנדערע צד או דילמא דכי תנן במתניתין אסור בחילופיהם איז דאס נישט ווייל ער האט געוואלט, לאו מבתר דעתיה אזלינן, נאר אלא דהכי הוא, מען דארף גורס זיין די ווערטער, אלא דדינא, דדינא הכי הוא, זאגט דאס די גירסא אויף די זייט, דאס די דין, דכל איסורי הנאה חילופין אסורין מדרבנן למחליף עצמו, הלכך לא שנא הוא ולא שנא חברו. דאס מיינט, אויב דער דין איז אז מדרבנן האט מען גע'קנס'עט אז דער מענטש וואס וועט מאכן די מחליף, דער מענטש וואס וועט עס טון, ווערט אויף אים אסור די חילופין, איז דאס נישט מיט די כוונת הנודר, אויב אזוי איז אוודאי קען זיין אז אפילו ווען איך האב געלייגט די איסור אויף יענעם, זאל פון יענע זאך די חילופין זיין ווייטער אסור, ווייל ס'איז נישט נובע מחמת מיין כוונה, מחמת מיין כוונה קען איך אפילו נישט. אבער ס'קען ווערן אסור מחמת א נייע קנס מדרבנן, וואס די קנס איז דא בעצם ביי אלע איסורי הנאה אויב מ'איז געגאנגען מ'האט עס מחליף געווען. די אנדערע צד איז אז ס'איז נישט דא אזא דין אז א איסור הנאה איז דא א קנס אויף א מחליף, ווייל ס'שטייט אין ערגעץ נישט. רמי בר חמא קלערט אפשר איז דא אזא הלכה. פון וואו איז די סיבה ער זאל קלערן אזוי? ווייל ער האט געהאט א צד אז דאס איז די טייטש פון יענע משנה. ס'שטייט אז חילופים זענען אסור, אגב אלעס איז לגבי חילופין אויב מ'איז משים לב, מ'רעדט נישט יעצט וועגן גידולים, רמי בר חמא'ס שאלה איז די חלק המחליף, חלק המחליף מיינט מ'האט פארקויפט א איסור הנאה, איז זיין שאלה איז בכלל האט גארנישט צו טון מיט הלכות נדר בדווקא, זיין שאלה, ס'הייסט איין צד פון די שאלה איז קשור צו נדר די אנדערע נישט. דאס איז בעצם זיין שאלה. די דין פון חילופין וגידולים איז א נדר'דיגע הגדרה, און ס'איז נישט דא קיין שום הלכה ביי איסורי הנאה אז מ'קנס'עט די מחליף, ס'איז נישט דא אזא זאך, און אויב אזוי איז דאס נאר פאר מיר ווייל איך האב געהאט כוונה און איך קען זיך אסר'ן אויף מיר און איך קען דאך נישט אסר'ן מיין חבר איז פארטיג. די אנדערע צד איז ס'איז נישט קיין נדר'דיגע הלכה, עס איז דא א דין אז איסור הנאה איז אסור די חילופין, און אויב אזוי וועט עס קענען אוודאי זיין אסור ביי מיין חבר אויך. אויף די חילופים. צו די מחליף קען הנאה האבן פון די חילופים. יא. מיר גייען אריבער מ ז עמוד ב', און די גמרא דא פירט אויס, מיר האבן נאר אויסגערעדט איין צד, די גמרא פירט אויס מ ז עמוד ב', או דילמא משום דחילופין כגידולין דמי, אויב אזוי לא שנא הוא ולא שנא חברו. יא, אונז האבן אויסגערעדט אין די ר"ן, פאר מיר האבן עס געלערנט אינעווייניג אין די גמרא, אז אויב אזוי וואס איז חילופין כגידולים אז ס'איז א קנס מדרבנן, און אויב אזוי קען זיין ער קען זיין זיין חבר. אמר רב אחא בר מניומי תא שמע, קען מען אנברענגען א ראיה, האומר לאשתו קודם שאני נהנה לך, איך גיי דיר נישט מהנה זיין גארנישט, האסט נישט הנאה פון מיר, לוה, מעג זי לייען ובעלי חובין באים ונפרעים, און די בעלי חובים וועלן עס קענען צוריק נעמען פון דעם מאן. פאר מען גייט צו די שייכות מיט אונזער סוגיא, דארף מען פארשטיין וואס איז די הלכה כשלעצמו, מ'האט שוין געהאט כמה פעמים דער מושג, אבער דא דארף מען משים לב זיין, זי, די הלכה איז אז ער דארף איר געבן עסן. ער האט א שעבוד, ער מוז איר געבן עסן. ער האט געמאכט אבער א נדר אז זי קען נישט הנאה האבן פון אים. ס'איז גראדע א גוטע דוגמא צו די מושג וואס דער ר"ן האט פריער געברענגט. ס'איז דא צוויי זאכן וואס זענען בעצם זיך נישט סותר. ער האט נישט מסיר געווען על מה שכתוב בתורה, ווייל ווען יא וואלט עס נישט חל געווארן. און ווי איז דאס טאקע חל? די תירוץ איז, ער האט געזאגט אז זי טאר נישט הנאה האבן פון די נכסים. זיין שעבוד אז ער מוז איר מהנה זיין, אז ער מוז איר, בסדר, ער מוז. ס'איז געווארן דא פשוט א פראבלעם. די פראבלעם איז אז זי טאר נישט הנאה האבן פון אים, און די איסור איז חל אויף איר. אה? ווי אזוי איז דאס חל? ווייל כ'האב נישט געזאגט אז איך גיי נישט מקיים זיין מיינע זאכן. איך האב א שעבוד פון די גברא, איך דארף טון עפעס. ווי אזוי וועט עס נתקיים ווערן? דער רבונו של עולם וועט מאכן יבא הכתוב השלישי ויכריע. אבער איך מיין צו, איך מיין צו זאגן אז ער האט נישט גערעדט דירעקט אויף, ס'איז געווארן א פראבלעם. ער האט געזאגט איך דארף געבן, איך האב נישט געזאגט איך גיי נישט געבן, איך האב נישט געזאגט איך גיי נישט געבן, איך האב געזאגט אז זי קען נישט הנאה האבן פון מיינע נכסים, קוק וועל איך דיר ווייזן די נפלאות הקדוש ברוך הוא, ווי מאכט מען? זי גייט און זי לייט געלט פון מענטשן, פון וועמען? פנחס, א איד פנחס, און זי לייט געלט פון יענעם, זי קען לייען? יא זי מעג לייען, לשם הלוואה, דאס איז די עיקר נקודה, נישט לשם אז מען האט נישט געזאגט, מען האט קלאר געזאגט, ווי זאגט מען זיין קלאר, איך ליי פון דיר געלט, און זי ווערט מיט דעם משועבד צו צאלן איר הלוואה. יעצט אז ס'איז געווען א קלארע הלוואה, און זי, ער קומט בעצם, באופן רעיוני, ער קומט מאנען פון איר, פארוואס האט ער א זכות צו מאנען ווייל זי איז משועבד? אה, זייער גוט, דער מאן איז דאך משועבד צו איר, ווייל יענער שעבוד איז קיינמאל נישט אוועקגעגאנגען, שעבודא דרבי נתן, גייט יענער, און ער איז תובע פון דעם מאן, און ער באקומט פון דעם מאן, און בית דין מאכט זיכער אז ער באקומט. און הגם וואס מיר האבן געלערנט אין די פריערדיגע סוגיות אז ס'איז דא אזא סארט מחלוקת וועגן דעם, בני כהנים גדולים מיט חנן, צו אנדערע האבן דאך געזאגט אז ס'איז מניח חמותיו על קרן הצבי, דא איז דאס נישט דא, פארוואס נישט? ווייל די אלע זאכן איז געווען ווען מ'האט נישט גערעדט קלאר. איינער איז געגאנגען און האט אים מפרנס געווען, נאכדעם קומט ער בעטן, זאגט דער מאן, קיינער האט דיר נישט געהייסן. אבער ווען זי נעמט א הלוואה, די הלוואה איז מחיל א שעבוד, ס'איז א מציאות'דיגע זאך, און שעבודא דרבי נתן איז א מציאות'דיגע זאך, עס איז געשען, איז נישטא קיין ויכוחים לגבי דעם, דאס איז די משנה, אז אין אזא סארט פאל, לוה ובעלי חובים באים ונפרעים פון דעם מאן און אלץ איז גוט און פיין. אויב האט מען געלערנט די משנה, זאגט יעצט די הייליגע גמרא א מינוט, לכאורה איז דאך דא א קשיא, און דער ר"ן לערנט די גאנג בשם זיינע רעבעס, די לשון הגמרא איז, מאי טעמא בעלי חובין נפרעים, ווי מעגן זיי נעמען פון איר געלט, פון אים געלט, לאו משום לאו משום דחליפין חילופין לאו כגידולין דמי. איז דער ר"ן האט געלערנט בשם זיינע רעבעס אז מ'דארף דארט זאגן אנדערש פשט. וואס הייסט? מ'קען דאך נישט פרעגן קיין קשיא ווי אזוי זיי נעמען צוריק די געלט פון די מאן. ווייל ס'איז נישט קיין איסור, ווייל זיי מעגן הנאה האבן פון די מאן, און נישט דאס די דגוש. די ר"ן לערנט בשם זיינע רעבעס די קשיא איז געווען, ווי מעג זי גיין און לייען פון זיי? זי האט דאך א איסור הנאה צו האבן פון די מאן, הער גוט ווי עס פירט אויס די קשיא, ס'איז די עיקר, ס'איז די נשמה פון די זאך, זי גייט און זי, וואס נעמט זי? אה, זי נעמט פון זיי געלט. די געלט, זי זאל נישט מעגן נעמען פון זיי די געלט, ווייל מיט דעם וואס זי נעמט דאס, ווערט דאך א שעבוד, און ווען ס'ווערט א שעבוד קומט אויס אז דאס איז זה תמורת זה. ער גייט צוריק נעמען געלט פון די מאן, זיי גייען נעמען פון די מאן, און צוליב דעם וואס זיי גייען נעמען פון די מאן, גיבן זיי פאר איר. דאס איז א סוג חילופין. ס'איז, דאס איז אנשטאט דעם. איז זי האט הנאה פון חילופי איסורי הנאה. די קשיא. אלא מאי, אז ס'נישט דא קיין כלליות'דיגע דין אז חילופין פון איסור הנאה זענען אסור. ס'איז נאר דא א דין אז א מענטש וויל אויף זיך ארויפלייגן כוונת הנודר קען ער, און דאס איז נאר לגבי עצמו, און ער קען עס נישט מאכן לגבי א צווייטן, און אויב אזוי איז דאס די סיבה פארוואס דא קען מען עס מאכן. ווייל ס'איז נישט דא קיין דין ביי איסורי הנאה אזא כלל אז ס'איז דא א קנס מדרבנן. זאגט די גמרא, אמר רבא האט רבא געענטפערט ס'איז נישט קיין ראיה פון דא, דילמא לכתחילה הוא דלא, ואי עבד עבד. אפשר נאר לכתחילה קען מען נישט, אבער בדיעבד יא. זאגט די ר"ן, מען קען נישט בשום אופן נישט טייטשן די שורה כפשוטו, ווייל וואס וואלט עס געמיינט? אז חילופין לכתחילה טאר מען נישט מאכן אבער בדיעבד יא? די גאנצע הקדמה צו די סוגיא איז געווען אז איך ווייס די הלכה אויך ביי בדיעבד און אויך ביי לכתחילה, לכתחילה ווייס איך אז מען טאר נישט, און בדיעבד ווייס איך אז מען מעג. אונזער שאלה איז געווען צו ס'איז דא א קנס מדרבנן, און וואס האסטו מיר דא געענטפערט? איז דער ר"ן דרייט אויס די ווערטער אז די טייטש פון דעם מיינט אנדערש, גראדע נאכדעם קען מען זען ווי ס'שטימט יא אין די ווערטער, די מח האט נאכנישט קיין כלים צו כאפן מ'קען טייטשן אינגאנצן אנדערש, זאגט דער ר"ן די גמרא האט געמיינט צו ענטפערן אז א זאך וואס איז שוין געווען חילופים פון פארדעם טאר איך נישט גיין הנאה האבן פון חילופים, דא איז אנדערש די מעשה. איין מינוט, פאר איך זאג דא איז אנדערש, ווי גייט נארמאל, א מענטש האט געמאכט חילופין, געמאכט חילופין, יעצט א מענטש וויל נעמען די חילופין און עסן, ניין מען טאר נישט, ס'איז דא א קנס פון די רבנן, מען טאר נישט הנאה האבן פון חילופין, דא איז אזוי, נאכדעם וואס זי נעמט עס, ווערט עס חילופין על ידי וואס זי האט עס גענומען. דאס הייסט, זי האט נישט געמאכט קיין חילופין, זי האט נישט גענומען עפעס פון דעם מאן און עס געביטן אויף עפעס און גענומען יענע זאך. בשעת דאס נעמען איז עס געווען יענעמ'ס געלט. יענער איז מסכים צו גיבן די געלט, ווייל נאכדעם וואס דו נעמסט עס, איז חל אויף דעם א שעבוד שפעטער אז ער מעג גיין נעמען פון דעם מאן. דאס איז נישט גע'אסר'ט געווארן, און ס'איז נישטא קיין קנס דרבנן אויף דעם. די ווערטער פון די גמרא איז גאנץ פיין, די ווערטער איז לכתחילה ווי עבד עבד, אויב ס'איז געווארן חילופין דורכ'ן טון, דאס איז נישט אסור. ווייטער, נאך איין, נאך איין ראיה, תא שמע, אלא תא שמע, מקדש בערלה, אינה מקודשת, מכרן וקידש בדמיהם, הרי זו מקודשת. דאס איז ממש קלאסי, די משנה זאגט, מען טאר לכתחילה נישט גיין מקדש זיין בערלה, פארוואס? אה, אנטשולדיגט, המקדש, יא יא, המקדש בה אינה מקודשת, פארוואס איז נישט מקודשת, וויבאלד אז אסור בהנאה און וויבאלד אז אסור בהנאה האט עס נישט קיין שווה פרוטה, ווייל איך קען עס נישט פארקויפן, און וואס די שוויות, איך קען דאך גארנישט טון מיט דעם, אבער אויב ער האט פארקויפט ערלה, ער נעמט די ערלה, ער פארקויפט ערלה, שפעטער נעמט ער די געלט, אנטשולדיגט, און די געלט וואס ער האט גענומען, גיט ער פאר, גיט ער פאר א אישה, איז דעמאלס איז חל. וואס איז די גמרא'ס קשיא? די גמרא'ס קשיא איז אויף די סיפא, קידש בדמיהם. מקודשת. אגב, וואס איז געווען דארט די ציור? ס'איז נישט לכתחילה מבדיעבד, ס'איז שלב א', עס איז אב ותולדה, המקדש בערלה איז אינה מקודשת אפילו בדיעבד נישט ווייל ס'איז נישט קיין שווה פרוטה, אבער אויב ער האט ערשט דאס געמאכט חליפין, און יעצט נעמט ער די חליפין און ער איז מקדש, דעמאלס קען עס יא ארבעטן. פרעגט זיך די קשיא. אה? נארמאל איז נישט דא קיין דין אז ערלה איז תופס את דמיו, ס'אסר'ט נישט די געלט, דאס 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 איז נארמאל די כלל, אבער אונז האבן געהאט א קשיא לגבי קנס, דא זעט מען אז אפילו לגבי קנס נישט, אבער די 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 נקודה פון די ציור, וואס דאס גייט זיין בעצם די תשובה פון די גמרא איז, אז בעצם רופט זיך אן די מציאות חילופי חילופין, ווייל וואס איז די גמרא'ס קשיא? די גמרא'ס קשיא איז אז אויב ער האט מקדש געווען א אישה זאל נישט מעגן הנאה האבן פון די אישה. דאס איז די קשיא פון די גמרא. ווייל לאמיר פארשטיין וואס טוט זיך דא. ווען א מענטש נעמט ערלה און ער פארקויפט עס און ער מאכט געלט, יא עבירה נישט עבירה, ער האט געטון, דאס האט ער געטון. די געלט מדאורייתא ס'איז דאך נישט תופס את דמיו, יא? איז עס ווערט געלט? אוודאי, עס האט א שווה פרוטה די געלט. יעצט אז דו גייסט און ביסט מקדש א אישה, איז די שאלה איז, די שאלה איז נישט צו עס האט געהאט א שווה פרוטה, עס האט געהאט א שווה פרוטה, ווייל ס'איז דאך נישט דא קיין חפצא אז די געלט איז אסור בהנאה, אפילו אויף די צד אז איסורי הנאה זאל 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 זיין א קנס, איז נישט די פשט איז אז די מציאות פון די געלט האט נישט קיין שווה פרוטה, עס איז מיר פארשטייען די מציאות פארוואס איינער וואס האט מקדש געווען מיט די געלט איז דאס חל, און ווייל ער האט געגעבן א שווה פרוטה, די קשיא איז אז איך זאל נישט מעגן הנאה האבן פון די אישה. אלס די זעלבע קנס זאל איך נישט מעגן הנאה האבן פון די אישה, אויב ער האט עס געטון. איז בעצם, לאמיר זאגן בלחש, דאס איז נישט חילופין, דאס איז חילופי חילופין. איך האב נישט געהאט קיין ברירה, איך האב געמוזט אנקומען צו חילופי חילופין דא, ווייל די נושא איז צו הנאה האבן פון די אישה, ווייל ווייל דאס איז די איינציגסטע קשיא. איז פארוואס האט די גמרא געפרעגט? ווייל די גמרא האט געהאלטן אין די הוה אמינא אז אזוי ווי חילופין איז אסור בהנאה צוליב קנס, זאל חילופי חילופין אויך זיין אסור אלס קנס. ענטפערט די גמרא, הכא נמי לכתחילה הוא דלא ואי עבד עבד. וואס איז די פשט פון דעם? נישט ווי פריער, נאר די גמרא'ס טייטש איז, חילופין איז אסור אלס קנס, אבער חילופי חילופין נישט. אבער דא די טייטש פון דעם לכתחילה מיינט די פריערדיגע שלב, אבער אויב מען האלט שוין ביי די חילופין, מען האלט שוין נאכן נוצן די חילופין ווי עבד, דעמאלס דעמאלס האט מען נישט קיין קנס אויף די תוצאות פון דעם. אויב אזוי איז נישט נפשט געווארן די שאלה. און די ר"ן רעדט לגבי הלכה.